dulu. Ternyata langsung dapat hadiah. Kasih dulu. Kasih dulu. Tapi mau tanya namanya dulu. Oh iya. Namanya siapa, Bu? Kenalan dulu ya. Biar itu benar ya. Ini berhubung menang karena pasti latihan dulu. Karena mau bensin. Mama. Kenalan kali. Kenalan. Nama saya Budi. Itu nama sahabat saya, tapi nama saya sendiri Juliana. Saya adik keenam dari Mas Tahiri. Adik keenam dari Mas Tahiri yang bernama Mas Budi. Ya ikut. Bapaknya nggak ikut, kebetulan ikut desa di kampung. Jadi telah. Tepuk tangan. Mbak Mimi, kita kenalan dulu ya. Saya adik keenam. Ini adik ke-7. Mas Babang. Babang hadir ya. Mas Babang 2 orang.